ียปฐมขยมประกาศนาสมนมัสกาจะปกคุณบนปรตนาไตรโดยสกเดกรุปสมทเวนสกเดกรุปจบวพระอุปเชียพระเจ้าติกาพระอุติสจาทอมเยจาหนึ่งพระครูวิปัสนาจาเมื่อเลือตดอยพระภิกขุหนึ่งสมณีครบครบพระองค์โดยสกเดกรุปสมถวายบังคมทเวสกเดกีรวากิจจมพ่อประดิปกุลประเทนพุทธิกาสมาคมประสงค์มาโนสารดำริเมื่อเลือตดอยสมาชิกสมาชิกาនៅក្នុងពុទ្ធិកាសមាគមប្រសងខ្មែរប្រចាំនៅសហរដ្ឋអាមេរិកដោយសេចក្តីគោរពសូមចម្រើនពរប្រជាមិត្តពុទ្ធបរិស័ទចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យគ្រូបណ្ឌិតអាចារ្យគ្រប់ជនឋានៈដែលកំពុងតែទេសនានៅកម្មវិធីនទីប្រសងនឹងវត្តអារាមដែលផ្សាយចេញអំពីពុទ្ធិកាសមាគមប្រសងខ្មែរប្រចាំនៅសហរដ្ឋអាមេរិកដែលមានឈ្មោះថា CBMS ក្នុងថ្ងៃនេះគឺកម្មវិធីនេតិប្រសងនឹងវត្តអារាមខ្មែរខ្ញុំប្រកាសណាអាត្មាភាពក៏សូមគោរពនិមន្តនឹងអញ្ជើញញាតិញោមប្រជាពុទ្ធបរិស័ទទស្សនានឹងជួបជាមួយព្រះរាជវគុណប្រគ្រូថៃស៊ីដែលជាប្រជាអធិការនៅវត្តសាសនាសាមគ្គីរង្សីហៅវត្តអូត្រាវដណ្ដីសន្តទលីមេគង្គហៅថាខ្មែរកម្ពុជាក្រោមរបស់យើងជាលើកទី2ថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃពុទ្ធ3រោចឆ្នាំខែចែកឆ្នាំជូតទោស័កពុទ្ធសករាជ2564ត្រូវនឹងថ្ងៃទី31មីនាគ្រិស្តសករាជ2021ដូច្នេះការជំនួបជួបនៅវាគមុនលើកទី2នេះខ្ញុំប្រកាសណាអាត្មាភាពក៏សូមញាតិអញ្ជើញនិងនិមន្តញាតិញោមនិងនិមន្តប្រតិភពគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដើម្បីធ្វើសេចក្តីគាររបស់កិច្ចចំពោះប្រតិភពគុណថៃស៊ីដែលជាប្រជាអធិការជាមួយយើងខ្ញុំដូចតទៅខ្ញុំកណាសូមថ្វាយបង្គំដល់លោកគ្រូថៃស៊ីបិទថ្ងៃនេះសុខសប្បាយជាទេយើងខ្ញុំមានសេចក្តីត្រេកអរយ៉ាងអនេកដោយប្រតិភពគុណបានចំណាយពេលវេលាដល់មានតម្លៃមកចូលរួមក្នុងកម្មវិធីដែលផ្ដល់នៅវត្តសុភាដល់នាទីប្រសងនឹងវត្តអារាមខ្មែររបស់យើងជាលើកទី2ម្ដងទៀតនេះហើយលើកទី2នេះខ្ញុំប្រកាសណាបានលើកយកសម្ពោធ2ដែលសូមមកធ្វើជាសំណួរឬបទសម្ភាសចំពោះលោកគ្រូតែមុននឹងសម្ភាសខ្ញុំគណាសូមអនិមន្តលោកគ្រូចម្រើនពរដល់ញាតិញោមគ្រប់ទុកដូចជាធ្វើកិច្ចសួរសុខទុក្ខដល់ព្រះសង្ឃរបស់យើងសូមគោរពបរិទ្ធានិមន្តគណាសុខសบายនៅខាងដើមសូមអរគុណសូមនមស្ការជុំវិញនៃព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពនិងសូមគោរពនមស្ការចំពោះប្រតិជាប្រគុណប្រប្រធានពុទ្ធិកសមាគមប្រសងខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកនិងប្រតិជាប្រគុណគ្រប់ព្រះអង្គនៅក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃនេះខ្ញុំរកណាសូមនមស្ការរួមប្រសងដែលនៅក្នុងសមាគមនឹងគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពពីខ្ញុំប្រការណាហើយខ្ញុំប្រការណាជាប្រជាអធិការវត្តសាសនាសាមគ្គីរង្សីអូត្រាវស្រុកកញ្ចងខេត្តប្រតប្រាងកម្ពុជាក្រមមេតាសុខនឹងទុកជាធម្មតានៃការរស់នៅ
chúng đâm bay cầm ỏi về với lia trơn bởi cả rìa prop nó có nông cả một tí ní nhưng mà cả ná là bàn làng mọc xoan bà nia rồi gà thà lược bánh hà bầy mùi nó có nông cả một tí ní chỉ lược kỳ phi đây nghiệp tí và xong nâng gọi là ràm chúng nó có nông cả một tí ní có rì kê đá rồi bàn chuốc nô pra mà ha sai chút mây mà đoàn tiết thấy cũng không tha nói chuyện tiếp là cầm thúc cái hơi mình cho cả phần bên này mình cứ chờ sẽ cái đây thúc sóc mình thúc rồi bọc như một cái này này cầm quay một kìm nè nè bây sai chết mấy mình học tiếp đây là lục ru và đòn nâu ok hồi cầm một thi rồi bỏ dưỡng chỉ lực tìm tí thằng này đi đôi chia thằng này buồn đá dương tài thể lực yoga bánh há hay nâng cây càng nghe đại ta tuồng đó là prasong nâng gọi là ram không ai được bỏ dương tu tăng bị phục lục kia bị xét cứ đó đã đóng tàu lực nết ti robo lục rú đại là không nết ti chia bị cho thì cả đại công phung tại sa cam học hiệp giang một mình nhất nâng cây càng nghe đại lục rú công phung thôi nè ដូច្នេះក្នុងនាទីទី4គឺយើងបានសិក្សាស្រាវជ្រាវពីលោកគ្រូចំណុច2ដែលលោកគ្រូលើកឡើងទី1គឺអ្វីដែលបាត់បង់ទៅហើយលោកគ្រូធ្វើឲ្យមានអ្វីដែលគេមិនទាន់ស្គាល់គឺលោកគ្រូធ្វើឲ្យស្គាល់ហើយនឹងការអភិវឌ្ឍក្នុងការកិច្ចការងារមួយចំនួនក្នុងវត្តក្តីក្នុងភូមិស្រុកក្តីក្នុងលក្ខណៈឲ្យផ្សេងផ្សេងដែលតាតងដល់សង្គមខ្មែររបស់យើងដូចជាមានចំណុច2ដែលខ្ញុំកណាមិនភ្លេចគឺចំណុចទី1គឺលោកគ្រូបាននិមន្តមកធ្វើមិនបងជាងគេផុតគឺជាក្នុងនាមជាប្រឧទេសចារមួយប្រងទេគឺជាគ្រូបង្រៀនដល់ចំណុចទី2គឺពេលដែលលោកគ្រូបានទទួលជានាទីគ្រូបង្រៀនហើយលោកគ្រូស្ថាបនាហើយនឹងបណ្ដុះបណ្ដាលនិស្សិតឲ្យមានលើទៅដោយការណែនាំញាតិញោមឲ្យដឹងឲ្យស្គាល់នៅវប្បធម៌និងអរិយធម៌ហើយនឹងឲ្យច្បាស់នៅទស្សនៈនៃព្រះពុទ្ធសាសនាគឺពាក្យប្រៀនរបស់ព្រះពុទ្ធឲ្យញាតិញោមបានស្គាល់ហើយនឹងជិតស្និទ្ធក្នុងវត្តរាមដូចជាពិធីដែលតាក់ទងដល់ព្រះពុទ្ធសាសនាមានវិសាខបូជានិងមេឃបូជាតាក់ទងដល់សង្គមជាតិដូចជាមានពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំហើយបុណ្យអកបុកអំទូកជាដើមលោកគ្រូតែងតែប្ររពធ្វើក្នុងកម្មវិធីនេះជាអឡារឹកតកថមរហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នគឺឃើញសកម្មភាពរបស់លោកគ្រូគួរចាប់អារម្មណ៍ដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងចតុទិសជាពិសេសគឺខ្មែររបស់យើងដូច្នេះក្នុងចំណុចនេះក៏ទុកដូចជាចំណុចមុនយើងនិយាយអំពីតាតងដល់រឿងវត្តអារាមវត្តអារាមដែលញាតញោមក៏ទុកដូចជាប្រជាមិត្តពុទ្ធបរិស័ទបានជ្រាបហើយថាជាទីជំរកជ្រកកោននៃកុលបុត្រកុលធីតារបស់យើងជាពិសេសគឺកុលបុត្រដែលបានសាងភ្នោះបួសដើម្បីសិក្សាអនុធរអាវិន័យមួយលើដោយសិក្សាវប្បធម៌អសរសាស្ត្រជាតិខ្មែររបស់យើងក្នុងនេះខ្ញុំបកករណីដើម្បីឲ្យដឹងច្បាស់ថាដើម្បីឲ្យវត្តវាវត្តអារាមរបស់យើងមានការរីកចម្រើនហើយនឹងបរិបូរទៅដោយក្បូរក្បាច់រចនាវប្បធម៌របស់ជាតិក្នុងនតិរបស់គ្រូចៅអធិការហ្នឹងបើដើម្បីឲ្យវត្តអារាមរបស់យើងបានរីកចម្រើនលោកគ្រូមានធរណាដែរឬមួយមានពិធីសាសណាដែរដែលធ្វើឲ្យវត្តវាហ្នឹងមានការរីកចម្រើនហើយនឹងបណ្ដោះបណ្ដាលក្នុងកុលបុត្រកុលធីតាយើងដែលចូលសំណាក់សិក្សារៀនសូត្រក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងសូមឲ្យលោកគ្រូជួយផ្ដល់នៅកតិសឬតាសនារបស់លោកគ្រូដែលបានធ្វើកន្លងហើយចែករំលែកដល់យើងខ្ញុំជាប្រសង់ក៏ទុកដូចជាពុទ្ធបរិស័ទឲ្យបានជ្រាបផងមើលសូមគោរពអរតនានិមន្តសូមគ្រប់នមស្ការសាជាថ្មីម្ដងទៀតនឹងតួនាទីរបស់ប្រជាអធិការតើប្រជាអធិការមានថោអ្វីដើម្បីឲ្យប្រសង់និងពុទ្ធបរិស័ទចូលចិត្តវត្តអារាមនឹងការសិក្សារៀនសូត្រស្វែងយល់អំពីគំនិតទម្លាប់ប្រពៃណីអញ្ចឹង
sum nua mùi nướng đôi chi vị tròn cho mùi nướng sum nua vị thay mùi đá tại còn được thà lược là thêm clay bình tích mò tâm bay bình chạc tâm pi cả dục chất tục đặc robot bị chào thì ca robot bị chào thì ca mình chứng cứ bị chào thì ca crop word sang tâm miền vị thị xã sang sang thấy tua này tí rồi cả thao vị thị xã nó tôi tam đồng bòn mà tôi tam đồng bòn để tàu thuê dạng này dạng luôn hai bây giờ mình dèm pi tam đồng nào này buồn khăn tay phải vào chào thì cá cứ đôi kia nè vấn đề cá ăn hoạt mình đôi kia nè để dùng tôi tam cá lạ thị xã đồng bây giờ người ta bắt bén tôi tam tiêu lía hay nên sùng cung là bắt bén tôi tam sùng cung là u tiêu họ đôi chiều hoạt của tam nó tổ thôi dạng nâng tổ hoạt của bóng chuột nó thôi có xây như nâng tay to vấn đề cá ri chấm rát đào lối chỗ chỗ tây mùi nào mình nhân đôi chia nhưng mà cara na ban được là hơi bị sập đàm mình chân trong chấm nick này phải chào thì cả năng ta việc thà phải chào thì cả chân nhầm nà lược là anh tụi tam thăm một việc mình tua niệm ti phải chào thì cả bây giờ mình chăn nam cần lòng hơi nhầm nà bàn chô rúm cái lòng niệm ti phải chào thì cả năng lược lược nhưng mình chô đó thì cái đấy nó lược việc người như việc thà phải hơi nâng chào thì cả đó. Nhưng tu này phía xa này việc thập phá hay đang chào thì cá có xong cái mó cho mó bàn tôi chia phải chào thì cá nè xong việc mình bình đất sạch xa nổ đôi chia tiền đĩa có lăng cái đó mà nhưng mà mình chạm nó lúc bàn lượt mó việc thập phải chào thì cá đây dân miền tu quân niệm rục rộng nộp nồng vọt hay nâng quân tập bòi sát rục bọc luôn nâng đây dân bà việc thập phá bán lúc ta tế chào ạ thì cả nụ miền tua nhiệt tí cái nóng xa mạc không trốc rưỡi cả ta xa mạc không khẹt nên tám phía xa nụ mẹ crom nế bờ nụ tam bởi trên là chạc Campuchia vĩnh thì bà miêng mà sát từ tám phô cả nâng đôi chìa bà bà lát bà nụ chế ra việc nụ trốc mẹ bà nụ dùng bà việc nụ trốc mẹ bà nụ bà mẹ con bà nụ con ấy nâng bà nên cả na bây giờ miền tua này tí bồng bình khang cả nghe nó tiếp bàn dương đặt ra chào ati cả bàn té bây giờ miền tua này tí tại cái nông quát cứ hao bàn tấm té chào ati cả mày chào ati cả nọ chứng mày là chúng đây thì xe chứng chứng dừng rùm dây tiệt nó màu ấy đôi chia tiệt tập ra nó cứ chia phía xa sang sạc rực phía xa bà lấy hao tha và ra phía xa mày dân tài thá và xa nọ chứng trong chúng đây chẳng ấy chúng dân karana tha do việc tha prasa do mô ni về nó cứ sùng cúng bồ đề chim ran bạn này nè sùng cúng bồ đề chim ran hãy đại dân kết mô tha đôi chiếc nhưng mà nám miền tua này thì tại chào thì cả chứng bạn trâm thì chào thì cả lâu dân cắt bắt dân bình dân này việc tha chào thì cả vinh nè chào nó nhưng prà đôi chia prà hoang cái tha chào vài nề nè chào vài nề chứng nhưng do tại trâm thì chào mô đặt thật đậm này thì cả vinh tại chào thì cả ấy việc tha ác cá cứ dừng cắt bỏ về chèn một ác thị dừng bè tha cài lèn nè hay nên bộ của xóm ác thị cá nó cứ cà ra nè cà ra nó cứ dừng nặng thưa nè thưa cà nghĩa đọc cài lèn nô của nóng sùng côm rồi bọc luôn cứ gọi ả rạm đi anh nọ bệnh chân cứ trong chùm lịch mùa ní mình toàn bàn thưa y tế cà ra nó bàn tua này thì đừng ta sùng côm nó rì chùm nè đừng ta sùng côm rì chùm ra bàn nào bình dân dân dò việc nó dò mó phía xa nô cái đồng tiền đi đầm bay phùng rì cho ta xem ở đây hay có số mặt phía sai để phải chào thì cả group vọt thằng ở bên nô Campuchia cầm cứ miền buôn rồi học sắp phi vọt nên số mặt phía sai xem đạp để xem ai cầm hay bà bỏ bỏ nô sẽ ở rộm trăng đã số mặt phía sai đó nhưng bà cả nà cái nó xa lực lãng cái cam miền mà sắp tam hiệu sập mà nhưng tôi nên tìm phải chào thì cả năng cứ việc công thêm mà hiện trâu dọc chặt tục đặt cướp bẹp sọc vàng tầng ót đầm bấy mơ cả kho trâu đôi chia tôi nên tìm phải chào thì cả để dương cướp phong và song cướp phong và song nộp nông vọt trong chùm lịch nâng hơi ôi tê phước tập bò đi sát dọc côn một nhớ đòi phải chào thì cả cứ miến bình thúc muôi
cứ xích đầy tục nó còn tí nó hết mệnh thà ban miền xích đầy tục nó còn tí nó pro phê để cái nhà côn nó cứ cái sân khấm đặt côn cái đường che nè chắc bà côn cái cô mong mạch nam thì nam bay cho nam bạc nam chanh tố vinh côn cái mình che tới chào thì cả nó kích dạng là này nè chúng tầng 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 lịch nữa nhưng hãy đẹp nhưng mà nó bằng riêng bà sông bằng riêng bà sông nhưng mà nó chẳng tên là gì là anh thà bà sông mùi áo phút tập bà rì sát thì lực những thôi chia cháu và thì ca những trâu tổ tuôn nghiệp tí cực bẹp sọp giang thì hoát chanh tổ đọc bà rì sát bà sân bà dân tổ tuôn hơi dân mình thôi xôm thì mình chọc thì cao ấy nít đôi khuôn này nên cộng chám kia đành là nó thì mùi thì phía tiếp bà sân bà dân lãng hơi dân mình thôi mình cho là nà sân công rồi bà dân ngồi đi chùm rãn hơi phụt tập bà rì sát có khi mình hiện thá dựng nên cầm phụng tế dọc chân rìa tức nộp lâu sân cúm vọt ả ràm và bà dựng thua ổ vía hạ thà miên ca mình áp dụng vọt dạng nà nó sân cúm rồi bà dựng mình đi chìm ra hay cầm mến nhìn vì cầm mến mình dạy bà sống nhìn vì cầm mến bà vía răng sạch tam vì cá sạch xa mạch nam tô mạch nam thế nên ta cầm mến thì chạp đàm lưng ngọng ổ pro cá sạch xa riêng sốt nó ạ xa xa khmer dưỡng ở đây lòng phát mạch nắm cực mê nó mới chỗ lại tại bởi thằng xa cỏ lên cái lòng phát mạch nắm đừng rất cơ rộ liền việt nè ồ cổ thân nặng nâng dân chẳng nhìn dây tăng nâng rồi tôi nhìn phía bởi cháu thì cá nâng thằng anh nè nè thằng anh nè mình dân cư dân trâu dục thó dục một con giờ mình nằm bồn đôi chiếc nhưng mà cả nạ bàn lực là anh vì sao bà đàm mình hay ta trong này thì muối cứ trâu lực tùm miên tùm lọc bà phê nấy ôi cái giờ rồi thấy chám bình giờ thò mình dân cứ thò rồi bà phải chào thì cá chia môi nâng phân tập bà đi sát trâu miền thò mê tà này trâu miền thò mê tà à nắt đòi phân tập bà đi sát mình và cắn phân tập bà đi sát miến cỏ là ngóng chạc mình và gọi tên nặng nô chìa bà đi sát rưu cà thà nâu Campuchia trọng những bà đi sát cư miền phòng đèn vì na đà na miền chấm nôn bầm an hoạt thì mười mười miền chấm nôn bầm an mà nông thấy cứ chịu bỏ đi sát các bà dừng mình tại phần nói thiết bỏ đi sát chấm nó đặt tê cái chỗ mò có chào anh thị cá nữa có nô tê soạt cùng bệnh chứng trong chấm lịch mình nằm bông lòng ăn nắng đầy dương trâu tham trâu thuê nhà nào ở phần tập bỏ đi sát cái chỗ chặt sạch xa liền sốt chỗ chặt thuộc bắn xuân tiên khai báp thì chào anh thị cá trâu miền thò miền tái muối chiếc khăn đàn tin nên khi mà xong bất kỳ bên lên cái nào xong anh muốn làm gì à nà không không thọ mê ta rồi bỏ bà cháu thì cá đấy bà dương sân kê tàu này dụng thọ tăng phụ mùi giáng có đê không thọ anh đã sô anh đang bà dương dây tha bê đã nhật nhôm dụng một con lộc bốt con lộc thịt đá một nhà nó đôi lục rú khi ông nhà nó bán tại từ tuần bây giờ tổng pi mà đại pi đã tụt nhà lục rú nữa nè thà sống tại vô số bài nâng chỉ ông hay nâng này nâng bồ rán nó tăng bồ rán mua pi để vô tụt nhà cồn nó hay gặp khi ông nhà món tô nhôm vô khi ông nhà tụt nhà ông gọt nó bán tại từ đó cái cà phê đó mình có những bà rây tham tùm liêm lọp dưới nữa thôi cũng không được rủ cái bàn lưu bẹt nâng tại đôi tật tuôn là tì bê đại lục rủ bàn miền thê ra đại ca thuộc căn nhiệt nhôm tha bờ cháu hát thị ca nà mũi bê đại nhiệt nhôm vô côn cháu vô tục nhà hơi mình bàn thô bình đọc bình đá mình điên thò mệt ta đó nhiệt nhôm nông cá bình đọc bình đá lời côn cháu nông khai chìa côn mũi đại miên vẫn lưu phư xoáng miên quân là thò nâng sơ là thò cổ bốn ít đôi chìa lục rú ní mình có bây thôi chìa bà cháu thị ca tì đôi chìa trâu cho nó tí là tuôn nó tí chìa cháu thị ca vẫn đây dừng thơ ca vì mình bán đôi chìa bếp thà cháu á thị ca đó đó đôi chìa lục rú miên dù mình đây mà nhá cắt bọt cắt bèm thì bà tôi tạm quân à nếu hỡi cứ chia biết mình nằm bốn những cái phát biểu thách chào anh thì cá rứ pra chào anh thì cá vì miền anh thân này chiều sầm rạp cá cột cồn nâng cá sầm đài nâu sẽ cây mít ta thọ hay là thì prosa bây giờ thà prosa
ประสาหรือมวยกินทอโดยฉะนั้นขนมทอตั้งผมมวยยางได้นี่ขนมกันอาจังเรียบร้อยเป็นหนึ่งสมสัวหรือครูบันติธาขนมเป็ดธรรมตาพระพุทธศาสนาหนึ่งบ่เด็กนกขนมยังสักสามปีพรมมาวิเอทอก็เมียนธรรมตาการุณามุติตาเปกขาได้เจอทอพรมยังหาทอพรมเจ้าบ่ขนมไก่กลางเอរបស់សង្គមនឹងបើប្រសងអង្គណាឬញាតញោមមួយណាដែលយកមកប្រណិបាតមិនឋានប្រសងនឹងគរិយវេទីលោកគ្រូសង្កេតឃើញថាបើមានធននេះធននេះអាចជួយឬផ្ដល់អ្វីខ្លះដល់អ្នកបដិបត្តិនៅក្នុងកិច្ចការសង្គមគ្រួសារហើយនឹងវត្តអារាមឬអ្នកដែលក្រោមដូចជាសាសានុសាសហើយនឹងកូនចៅសូមលោកគ្រូជួយណែនាំនិងបំភ្លឺពាក្យនេះផងគ្រូសូមគ្រប់រតនានិមន្តបណ្ដាសាធុសាធុនៃពាក្យថាធម្មមេត្តាបើបុគ្គលណាមួយបានបាទនៅធម្មមេត្តាហ្នឹងបើមានផលប្រយោជន៍យ៉ាងណាអញ្ចឹងនៅក្នុងទីនេះខ្ញុំណាសូមលើកយកនៅពាក្យខាងដើមដែលគ្រូលើកឡើងមកបន្តិចដូចជាឪពុកម្ដាយបានយកកូនមកញើប្រជាអធិការមកថយក្រោយតិចដើម្បីលើកពាក្យនោះយកមកបញ្ជាក់ថាពេលដែលយកកូនមកប្រគេនប្រជាអធិការហើយបានពោលពាក្យនេះទៅកាន់ប្រជាអធិការខ្ញុំណាសូមប្រគេនកូនរបស់ខ្ញុំនេះទៅប្រជាអធិការអ្វីដែលខ្ញុំសុំទៅវិញនេះគឺសុំតែផ្នែកស្បែកឆ្អឹងពាក្យនេះខ្ញុំណាសូមលើកឡើងមកបន្តិចហើយនឹងកែតម្រូវបន្តិចយើងយកតែ2ឃ្លាបានណាយកតែ2ឃ្លាដូចជាសុំតែផ្នែកស្បែកខាងឆ្អឹងខ្ញុំណាសូមលើកយកតែ2ដល់សុំតែផ្នែកខាងឆ្អឹងស្បែកគឺប្រកលឲ្យប្រជាអធិការណាបើអញ្ចឹងចង់និយាយព្រោះក្នុងទីនេះមាននៃ2នៃស្របនិងនៃបទុយពាក្យថានៃស្របគឺសុំតែផ្នែកខាងឆ្អឹងបានន័យថាសាច់ឈាមគ្រប់បែបសពយ៉ាងមកតួខ្លួននោះគឺប្រកលជាអធិការទាំងអស់បើកូនខ្ញុំខុសគឺបដៅតាមនោះចុះយ៉ាងណាយ៉ាងណាសាច់ទៅជាអធិការអញ្ចឹងទេប្រងថាបើសុំស្បែកផ្នែកឆ្អឹងប្រជាអធិការនឹងមិនហ៊ានបាត់កូនទេបើឧទាហរណ៍ថាពីដើមពីអប់រំមិនបានគេវៃតែដូចជារឿងសៀមរាបកន្លងហើយអញ្ចឹងណាគេមិនមានវៃទេបើវៃគ្រាន់តែថាដាក់តិចគឺស្បែកទៅទទួលហើយអញ្ចឹងគេអាចបដិងមកដល់ចៅអធិការបានណាវាដាច់ឬក៏ថាវាចំវាយ៉ាងណាអញ្ចឹងតែតាំងលេខនឹងហើយគេអាចធ្វើការចៅអធិការបានអញ្ចឹងពាក្យនេះគឺគេប្រើថាសុំតែផ្នែកខែនឹងខាងទី1វៃមិនវៃចោះកុំអោយទៅខ្វាក់ផ្នែកហើយនឹងបាក់ឆ្អឹងអានេះគឺនៃស្របនេះដល់នៃបទុយវិញគឺថាសុំតែផ្នែកហើយនឹងឆ្អឹងចង់និយាយថាខ្ញុំសុំប្រគេនកូនរបស់ខ្ញុំធ្វើយ៉ាងណាប្រកូនរបស់ខ្ញុំនឹងណូលងឹតងងណាស់ជួយបើកផ្នែកកូនខ្ញុំឲ្យបានភ្លឺផងពីមើលជុំវិញនៃបរិស្ថានសង្គមតើសង្គមសពថ្ងៃនេះគេវិវត្តយ៉ាងណាកូនខ្ញុំចូលវត្តពេលចែងវិវត្តពេលធំដឹងក្តីឡើងក្រោយពីការសិក្សារៀនសូត្រចប់នឹងគឺកូនខ្ញុំនឹងមើលឃើញគ្រប់បែបសពយ៉ាងអានឹងគឺថាចំណេះដឹងបើនិយាយថាចំណេះដឹងនឹងគឺវាពេញខ្លួនផ្នែកនឹងគឺអាចមើលបានណាតង់ចំណេះនឹងគេហៅថាឲ្យជួយបើកផ្នែកកូនរបស់ខ្ញុំអានឹងចំណេះទី1ចំណេះទី2បើយើងនិយាយអំពីស្របគឺថាកុំឲ្យបាក់ឆ្អឹងប៉ុន្តែបើនិយាយអំពីនៃបទុយវិញគឺឆ្អឹងនេះបានន័យថាឲ្យរឹងប៉ឹងណាឲ្យរឹងប៉ឹងប្រោះជាអង្គនឹងហើយវាអាចត្រត្រង់ខ្លួនរបស់យើងនឹងឲ្យរឹងមាំពូកែបានបើយើងកាលណាបើកូនរបស់ខ្ញុំបានរឹងប៉ឹងដោយចំណេះដឹងជាអង្គនឹងហើយគឺអាចត្រនៅជីវិតកូនរបស់ខ្ញុំឲ្យរឹងមាំបានចំណុចទី1ចំណុចទី2បើមានចំណេះដឹងរឹងមាំហើយចែងតោអាចប្រឡូកជាមួយសង្គមស្ថាបនាសង្គមគ្រួសារខ្លួនឯងបានចំណុចទី3ប្រោះជាអង្គនឹងហើយគឺជាសសរចំតិលរបស់ជាតិនេះគឺជាសូមប្រគេនកូនរបស់ខ្ញុំនេះប្រកលឲ្យប្រជាអធិការសូមតែផ្នែកហើយនឹងឆ្អឹង
thì mua ở phần này lứ thì phía ở chẳng về rứng móm phụ kè tại đó sẽ đấy từ bậc kênh kênh cho nên bà sẽ đánh tập bác cứ chó mà đại cả những anh phải đơn bàn là xong xong rồi toàn cầm đạch nhân tích ngay đó toàn cầm đạch này là đã đám rằng là mê ta nhớ cái nào là mê ta ta mê ta bình dân toàn thà mê ta mới ní dân ai tổ tù phó bàn tròn nên như vậy tôi tám đâm nợ bó thà mê ta cứ chia tham bình sắp nấy tố sạch chặt mê ta chia tham bình sắp nấy tố sạch chặt hơi mê ta ní cứ chia tho muối để hao thạc có là giàn là tho chia cú nên sớm sớm pram và mình dân người ta mà nuôi dưới nó cứ miền tho pi muối miền sớm pram thì phí miền có là giàn là tho chúng này thì muối cứ mê tà và mình dân ấy bột khờ là muối bờ miền tho mê tà nâu có nồng chất bột khờ luôn cứ nừng miền sớm pram trong sạch hạ bọt thì muối bột khờ là muối để mình miền mê tà chất một cái nó cứ đầu rít rút rứa xào món rứa có thắt đáy nó sẽ khá bót tìm người đây pro cầm miền mê ta bởi cầm miền mê ta hiến xâm lạp sạch để sạch tôi có hốt và đó sạch sạch mà nụ nào bình chân cứ trong dùm địch đang thấy tho mê ta chết năm sạch này tho tho tù sạch càng ná bờ miền tho mê ta có đồng luôn thấy cứ cực bè sọp dạng đây dừng tôi thuộc bàn bình chân tho mê ta cứ bệnh bán đôi chía đam chơ mùi đau dạng thông pro tho mê tá cứ biết bán đối chiếm mày chơi ai tro trong nấu hay ta băng nấu cầm nấu thằng ngay ôi tre chán nấu khang tròn bình dương cứ côn cháo ai mà nuôi mình nia phong tầng lái sát tre chán cột bẹp sọp vàng tao trâu cá chọc nấu con ong mình lột luôn bình dương cứ ta tho mê tá nó cứ dừng hãy bây giờ bị tho mê tá dân trâu bèn chạy tụ tam cầm rắt đôi chiếm phải sa ma sam phứt rõng ở trong miền tho promui tho buồn này mê tá cơ ra ná mô tí tá ở bê khà miền đôi chia mà nuôi dân xa mạnh chứ mẹ đôi chia xa mạnh bàn tế miền miền mà sắp hào bà xê nguyên dân hào thà prom mô vi hiệt thò tế bà xa mà xa phút mình ai hào prom mô hiệt thò bàn tế hào thà áp bà mạng là thò áp bà mạng là thò cứ thò bà mạng mình bàn bà dân thò mê tá rô bà xa mà xa phút cứ bà ông cực rôn hà thà miền thò sần đô bà bà nây à nát và sọc sát thằng lái nó có đóng xám sắp mùi tròn nó xám sắp mùi tròn rồi cho nó hãy hào thác áp mạng là thọ tại đoàn dương mà nuôi dân kia bộ thuốc tròn đấy cứ hào thác prom mùi hiệt thọ cứ prom nâng bạc prom bán về con cháu rứa sọ khấn rồi bọc luôn bộ tiêu hóa đôi chìa cừu cừu miền prom mùi hiệt thọ miền thọ mê tá ảnh nát ở số tại sao rồi bọc luôn này cứ gà thập quýnh tâm hưng nhầm lòng tại bờ mình mềm chìa sao rồi bọc luôn mình mềm chìa nhiệt mình mềm chìa ý những anh đặt đấy, bên đấy người ta anh đặt từ tạm cả cua, rồi là khách nhà đặt dân, bên đấy mình bàn gì dục chặt tụt đặt của mạng này, tại bờ sơ robot luôn đấy, cứ tàu dục chặt tụt đặt, ó anh nhầm nào, nó mê tả nó cứ ôm miền ấp tình thì như ngay bàn việc hôm nay dân tạo việc mùi thà nên vậy, nặng tôi như vậy tôi mới chấn cho anh đẹp như vậy thà ô bà ông ơi xong bà ông con nấu chiều một lúc robot con chào này con nội chiêu một lộc con chào, pro tha mê tá nó cứ crop and đắp đặt nòng bẹp sọc giang ôi con chào, hay là pru san sơ chia lục lực là mọi che tha bờ nặng nà muối tổ tuôn biệt con nội chiêu một lộc con chào buộc lưu chiêu chụp cuột số mỏng, nè mong bí nội nó cứ rón cầm đau pra tức rón cầm do đau liên crop bẹp sọc giang, nè crop bẹp sọc giang, anh nó cứ chia này này sọp để tê đàn nơi tôi cũng bị chẳng như bị cả bọc rùm chùi đặt nòm người ta việc lá của nó ta lục lực mối chìa việc tùy phóng chìa việc sọp phóng xâm rạp ở dân tê rì kích bị chà rà tê xâm rạp khi mà ná có dấu đôi cục rõng dân đây bây giờ tôi bây chì dàng ná có đói có trâu tê tôi thuốc chìa một lúc rồi bọc con chào nhưng việc mai dưỡng miền việc mùi thà miền bực thịa chá chìa một lúc rồi bọc con chào bình dưỡng việc bực thịa chá nữa chẳng dễ em bị thọ chá mẹ rứa một nụ chá để miền thọ một nụ chá để miền thọ rứa cả thọ chá để miền nụ nóng rồi bỏ một nụ nào mình dân người ta bực thịa chá nó cứ chất thọ xâm rạp con chá nó cứ chất thọ con nụ nóng nụ nào mình dân toàn trong lịch thọ mê ta nó cứ miền thọ bây giờ chất thọ xâm rạp
manuh krop rup dal krop krong no lơ manuh dal no khang krom mo krom na jeung me ឧទាហរណ៍ដូចជាខ្ញុំករណីជាបច្ចោតិកាចឹងនៅលើប្រសង់ពីគុណនឹងសាមណេរហើយនឹងពុទ្ធបរិស័ទណាបើយើងបច្ចោតិកាហ្នឹងគឺត្រូវមានធម៌ហ្នឹងអណត្តអណត្តយ៉ាងម៉េចអណត្តហ្នឹងទៅជួយគាត់របៀបណាយើងចង់ចំណិចហ្នឹងដែលខ្ញុំណាលើកឡើងថែមមុនអណត្តពុទ្ធបរិស័ទមានតែវិធីមួយគឺការចែកកម្លែកនៅចំណេះដឹងរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងបើណាសូមលើកបញ្ហាខាងក្រៅបន្តិចដូចជាបានខាងវត្តឈូតាមប្រព័ន្ធ Facebook ហ្នឹងឃើញខាងវត្តឈូនេះគឺបានលើកឡើងវត្តនៅភ្នំពេញដូចជាព្រៃវែងស្វាយរៀងមិនចាំដល់ហ្នឹងប្រសងហ្នឹងតែងទៅដល់បញ្ញលធដល់ពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងគឺជាចំណុចទី1ចំណុចទី2ឃើញពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងដូចជាស្មោះពេករស់នៅវាស្មោះពេករស់នៅជុំវិញដីទំនេរប៉ុន្តែអត់ចេះបង្កើនពកផលការងារគ្រប់បែបស្របយ៉ាងអត់ចេះចលនាដីនេះគឺអោយរីចម្រើនបើអញ្ចឹងទេប្រសងដើរបញ្ញលផងធ្វើជាគំរូផងមកក្រុមទៅចាក់ជាធ្វើស្រែមកក្រុមទៅដាំដើមឈើមកក្រុមទៅដាំបន្លែដើម្បីធ្វើអោយពុទ្ធបរិស័ទសម្លឹងមើលឃើញហើយតាំងមកចំណិចគេដាំបន្លែលោកដាំបន្លែទុកសម្រាប់ប្រសងចាំបើយើងនិយាយពីនេះថាវាមិនត្រូវទេណាណាតែនេះគឺជាទឹកចិត្តរបស់បច្ចោតិកាដើម្បីដើរបិចលនាហើយចលនាទុកបីជាខុសលេណាទុកសិនដើម្បីចលនាឲ្យយល់សិនចាំទាញមករត់ត្រូវឯងដាំបន្លែហើយទុកប្រសងសម្រាប់ចាំប្រចាំថ្ងៃហើយបានបន្លែស្អាតទៀតទី1ទី2ទៀតបានបន្លែហ្នឹងហើយយកដើរជូនពុទ្ធបរិស័ទដល់តាទៀតពេលដែលជូនបន្លែដល់ពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងចាប់ដើមញោមកុំទុកដីទំនេរជួយដាមដើម្បីយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះទី1ទទួលផលទី2យើងបានហូបចុកបន្លែស្អាតប៉ុនយើងយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះហ្នឹងអានឹងថាយើងប្រសងគឺជាកញ្ចក់ទូរទស្សន៍របស់ពុទ្ធបរិស័ទកាលណាបើប្រសងធ្វើអញ្ចឹងឯងពុទ្ធបរិស័ទមិនអាចទុកចោលដីទំនេរបានណាព្រោះប្រសងបញ្ចោតិកាណាមិនអញ្ចឹងគឺត្រង់ចំណុចនេះនឹងមកករណីចង់លើកឡើងបន្តិចនឹងលើកឧទាហរណ៍ក្រណាធ្វើប៉ុណ្្នឹងទេពុទ្ធបរិស័ទតែងតែស្រឡាញ់រាប់អានដល់ប្រសងណាបើយើងទាំងកាលណាបើគេស្រឡាញ់រាប់អានហើយគេសម្លឹងឃើញផលប្រយោជន៍អូប្រសងមិនមែនធម្មតាទេបុគ្គលណាមួយបើបានចូលទៅដល់កន្លែងនោះហើយចៃមកគឺរឹងប៉ឹងតែម្ដងចេះគ្រប់បែបសពយ៉ាងយើងពុទ្ធបរិស័ទគេតែងតែបញ្ជូនកូនគេចូលមកចូលមកវត្តដើម្បីសិក្សារៀនសូត្រនិងបួសក្នុងពុទ្ធសាសនានេះមិនជាងគឺតាំងចំណិចនឹងដែលខ្ញុំណាលើកឡើងមិញហ្នឹងថាចៅអធិការការងារដល់ក្រៃលែងនិយាយសាមញ្ញអញ្ចឹងការងារដល់ក្រៃលែងណោះបើអញ្ចឹងត្រង់ចំណុចហ្នឹងបច្ចោតិកាត្រូវធ្វើថាជំនាញគឺគ្រប់បែបសពយ៉ាងអញ្ចឹងហើយដែលខ្ញុំមកការណាដែលលើកឡើងពីសព្ទាមុនហ្នឹងថាមិនដំបូងមកគ្រាន់តែជាប្រឧទេសកាទេដល់ក្រោយមួយឆ្នាំ2000បានទទួលតួនាទីជាបច្ចោតិកាចាប់ផ្ដើមអភិវឌ្ឍសង្គមភូមិស្រុកឧត្តរទាំងនោះណោះអញ្ចឹងការលើកឡើងហ្នឹងមិនមែនថាលើកដើម្បីជាមោទនភាពខ្លួននេះយ៉ាងណាទេក្រោយថាជាកទេសមួយយកមកខាងទី1ហើយទី2ទេនិចនឹងបើខ្ញុំមិននិយាយក៏ប្រសងដែលកើតដំណាក់នៃ2000ឡើងមកហ្នឹងគឺប្រសងនឹងដឹងតែប្រសងថ្មីថ្មីលោកអត់ដឹងទេរឿងនេះតាមអញ្ចឹងតាំងចំណិចហ្នឹងដែលខ្ញុំកណាថាមានធម៌មេត្តាមានធម៌មេត្តាគឺចាប់ផ្ដើមអណត្តទៅបរិស័ទគឺអណត្តមិនថាពុទ្ធបរិស័ទក្រពុទ្ធបរិស័ទយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះមិនមែនទេគឺអ្វីដែលឃើញពុទ្ធបរិស័ទខ្វះខាតគឺតែមានធម៌អណត្តមិនដឹងខ្ញុំណើសុំលើកពាក្យលោកគ្រូអថាបណ្ឌិតបុត្រសវងមួយក៏បានលើកឡើងមកថាពាក្យថាអណត្តបុគ្គលណាមួយឃើញមនុស្សកំសត់អត់ឃ្លានឬតលក្រឬក៏ថាល្ងង់ខ្លៅយ៉ាងណាយ៉ាងនេះដើរកុកឡូវអញ្ចឹងហើយយើងឃើញគេយើងអណត្តលោកប្រាប់ថាបើយើងជួយបានប្រើពាក្យថាអណត្តមិនបានទេប្រោះវិញយើងជួយគេមិនបានហើយយើងគេថាខ្ញុំអណត្តកត់ណាខ្ញុំអណត្តណានិយាយតែអណត្តតែមិនព្រមជួយតែនឹងគាត់លើកឡើងមកថាមិនអាចប្រើពាក្យបានទេពាក្យថាអណត្តត្រូវតែទៅជួយគេតែណាបើយើងជួយគេបានយើងនឹងកលាយទៅជាកល្យាណមិត្តរបស់គេបានណា
mình chứng cứ trong chúng mình việc thả mê ta nó cứ ai crop đến đó crop bếp sọc dàng ai chui bàn nó mình chứng thấy phân tập bài xa phải chào thì cả mình phân tập bài sát để dừng là phân bài sát tăng này anh đặt trong thả đi muối phân tập bài sát chia tùm niêm tùm lọc và phê nơi bài dưỡng cứ trâu chẹp sọ đi muối thì phí phân tập bài sát tiếng trâu chẹp sốt thò thì bây chẹp sọ sốt thò trâu dẫn nó sẽ cái đấy robot sao để cái tư thế nung hay nung thở để sốt nung mà mình chứng tuân thì tiêu bài những tổ đã bình giờ thở đã bình giờ thở đó phân tập bài sát ôi cật giờ cả nã bơ cật giờ lấy cật nung ai chỗ bàn trăng trăng chấm lịch nung mà mình chứng thở mê tả nung từ miền ấp từ này triệu triệu thấy ai cũng tập tuân bàn nung sơn pram bàn lò nung chấm lịch thì muối đây chấm lịch thì phí cả nã bây giờ miền thở mê tả chúng này thì muối robot con là giả thò nó cứ dùng đại châu mà đó này việt tha mình nuốt bạn chúng này thì muối ro việt tha mình nuốt nó cứ tàu miền con là giả thò này con là giả thò nó được chưa miền mê tá à sao chi vị tá sát thi ra sân tàu sát hay đừng sạch chát hay đừng sạch tê thằng phạm ní hào tha con là giả thò con là giả thò chia sấu sờ phạm là trong chùa rúm người việt thà mê tá miền bắc màn bắc này tại mê tá nó cứ miền ấp này chiều chiều nó mình bán được là chừng còn thọ tầng ở đây là sôm và bắc kim na sôm ở bắc cún đâu cả ấp thế thì bài đó có bọc bài nhưng được chia bọc bài từ tháng nhưng thọ miền từ tháng chạy chu đâu không sùng luôn đi hay có không sùng luôn thì đấy nhưng mà chọn sôm bình chạc lục cung tịch thà không niệm chưa cho ăn thịt cá nưng không chấm nấm lấy sợ để lục rùa bùng riết nưng mình miễn sợ nã để sập lục rùa tì vấn đề không biết để sợ mình sập nưng á miễn biết những đặc tôn là cảm thì muốn dừng cho anh để trôm bỏ đó nè nà cho bắp sả cho bắp bọt không miễn vấn đề không chấm nấy để lục rùa lược một nít thà dừng miễn mệt tả rùa trôm miễn mệt tả tại không cá biển bắt đầu robot sợ đôi chia miền rừng rào biểu môn thà lục nưng cứ thà mình có bay vay xa rồi mới đặt tên là cảm đòi đầm bọt rồi đầm bọt tí đầu miền cà phim bắt đầu chó bà biết mũi cái thà cứu cái nó xa xa khốn nâng việc thơm ấy nè để xa đáp bàn những mưa nó không nói thật cứu cái nó xa xa khốn bà cứu slot nưng bà xa slot rưu mũi sạch sạch cũng có phải cụ một cái cho nó là nâng hơi để chỉ cho bờ tam được cụ vinh bờ cồn xa để mình bán sạch cũng có rưu mình bán cổ rộp tam cho bạp vọt khnông niêm lục cụ để chia bà cháu tới cá rưu khnông niêm lục cụ để chia cụ sốt rưu chia thông mê chá thông mê chá rưu tí chán lục cụ mên bị thi xa nà rưu mên à vậy để nay nom ôi cồn sa nu ai không sực sa liên sốt rư thua tô tam gặp hòa bị đây rồi bảo phật tế sùng lục cụ chui nô việc này là mấy ôi nhiệt nhu bàn triệt phong lục cụ na sa tu này việc muối này cứ lọ na hơi nhưng na bàn ăn vọt chúa để đào việc muối để lứ bàn lứ đơn tầng ọc niếng tự tay chụp phun pramaha à phần xem đại lục mình tổ chức họ lục Parisat hạ kru cái sa cái việc nó lục Parisat hay việc nó dừng lứ bình như phục lục em đoàn hay ta trong tập việc này mình mệnh ta được kinh Parisat thế nhưng mà bạn Parisat dù hơi nhưng mà bạn ăn vọt dù hơi mình nâng tổ chức xa chỗ riêng nhưng mà bạn dễ thả trọc ấn cho mà mình vô nước nó sổ tệ vấn đề có bằng liên thêm cái nè mình đã mong nó mong phí trong thà cru cách sơ cách nâng cứ mình miền lại miền tê cru bằng cru cách nà sơ khôi bằng cru cách mình chứng nà bàn chấm sơ mà ông nô vọt à cổ phùm chụp nó lúc mà xông riêng nà mà xông riêng bà lấy tí phí nó vọt ô trà nâng ấy nà bàn xua thà cho mình lúc mình lư cái nà cách tiếp bàn lúc mà xông riêng nà bàn lúc lại thà nhưng mà nãy bạn lưu lục rùa cài khơi chẳng rải thiết bạn nè nhưng mà mỏ nó cứ chẳng mà rõ cài khơi chẳng rải được bao lục rùa lục cái lời tạm nhưng mà nãy xua thà
lúc mình đang ngân hàng cài cái mà lúc không mỏ lúc tháo mỏ bị lúc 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 mỏ lúc mà rò cài chân cài được bao lúc rù tại lúc mới riêng chat lúc riêng đọc về lúc riêng hay nó đọc về lõng lúc lõng chọc lịch mùi đọc lõng chọc lịch mới thì nó xua mà làm việc ta lúc mà riêng mà chân ăn nóng lúc mà rò cài khen nâng chân rãi được bao khi mà nạc khơi nè lúc hà rò mình khơi chắc bà rò mình khơi mấy cả nó lứ nhưng mà lứ cứ nhưng mà rò chân ăn nếp khi mà bà thói nhưng mà rõ mình khơi do hết ấy mà nhưng mà nó có miệng khỏi rồi phơ mình khó nhưng mà nó cổ rốt tạm cho bạp hóa cho bạp xa lá tôi này tí cái nông nghiêm chưa xa như nạc riêng bệnh nhân thế ở quay cực giáng để cho bạp rưu chạy mỏ nhưng mình phơ bán cử có xa lốt thì nhóm có chè nó nhưng mà chè mà mình chân toàn vinh lịch nếu nhóm nạ bán ăn hoạt chú hơi bần tế dựng một cái miệng thọt và sai những cái mình đơn để được kinh quân xem lực lượng lại một tăng lên lưu tăng phi phục lục một tiếng ná có xôn thay nó ở quân đòi bà tế chụp quân mà hà quân xem này hoạt vì chụp bốn đây để lực lượng lại một chụp bát thằng ở kia nào nên cứ tăng cho mình thì muối chụp này thì phê vì thi xác rộng bà phải chào thì cáp xem cái này để miền đà rạp ná phải chào thì cá tên cho miền thông mê tà thằng ở bần tế cái nông nút dẫn cái nông miếng chiếc bố thụ tròn mình ai cắt nó thọ thổ xác bà này và đây tôi bây giờ tôi sắp phênh đúng hơn cái đôi có bằng cấp nó mê tả cái nông nghiệp hết bệnh đấy anh ạ xa hay nó quay xa là tôi bị thi xa khoảng bị thi xa nông thì mùi là tiết bị thi xa cổ rõ nó có phần tế mình toàn đánh xa mình toàn trộp ra cầm lãng bãi đầm bấy ôi xa nâng khai nó mình chứng tôi đã bỏ phải chào thì cả đây bọc nhưng mà nó có thật lập và thọ cái đảo dựng đây mình bằng cấp tù xanh chẳng cho nên phần tế mình đều quay đây để đôi chia bẹp đi sạch tức dạng như dạng nôn và tức nâng sạch tức mình mềm chân tức sát đây tức sát đôi chia tức đó tức yêu với những hay sạch mình mềm sạch lược luôn này nè bờ khi mà nào mình sạch lược luôn và cô mà hát ta sạch nôn nào nè mình nhớ nhưng mà nó cái nông lạc nạn để sai đấy cứ từ do anh chỉ sang chặt nam đấy bom từ siêu chứ mà sang chứ thì mỗi bệnh đừng mùng thì phí bệnh đừng khui bệnh đừng mùng khui thôi ở lúc chỉ bỏ cả nam bao lúc chỉ bỏ lúc trong tay trong bây giờ không mấy cầm ỏi à riêng mới cật lại thấy cái nông phê đây bệnh được tay được siêu khui nữa trâu ham đẹp thằng lan đó trộm lắm rồi làm được bột liền nhưng mà nó trộm ham bên nâng tao mong nó ăn miếng bắp bột chừng đó luộc bắp lại lại tăng lên nữa lại thì muối lại kho cho bắp con thì phí chín bột con với những cái cà phê cũng đẹp sắp dài chừng hay cho bắp lên là có việc tăng là tha vị thi sắc vì cho bắp sả có miếng này nó những đòi ăn sai phải chào thì cả nó gặp thò tầm rẽ nè việc thò tầm mình chia lại anh là lọ đây để còn là thò tầm đấy tầm lần cây ai chúng đây chúng ta là ó rồi tôi biết khó có buồn để khó có buồn nào mình chứng toàn chúng đây chúng để chỉ rương rồi bác phải chào thì cả tàu kết những quân mò rương nhung carana để miền tôi người thì phải chào thì cả phong chỉ ở trên trại phong nhưng bờ xa khôi của bạn cho nào mình nhưng mà thò cái đào chờ hết để thò cái đào chờ một công ty ăn đập xa nè thò cái đào còn tự ăn đập á việc nâng đôi chiều mình xuống sạp ấy và thọ cái đáo một phía nó thật ra đôi chiều sạp bán được luôn đấy nà tôi định play cái nào nó đáo nó ừ vừa phía đi thay trong trong bán tôi dùng lực đặt có lên thay chứ nà nà chân là người cho bố thọ cái đáo một phía lúc nó thật ra lúc bà rõm cho phía thì muối khai côn sát đất đá thọ thì phí khai côn khi mình chạy chân hái trâu té cùng rìa mà trong nhìn nó ở nâng đặt bà thọ cả đáo bà té à nạp xa đâm bấy cho ngồi côn sát nâng lọ mà nâng cứ bà màn chứ nằm hơn để rương cần lõng hết nhưng mà thọ cả đáo té bà bạch cho bọn đi mình bán bà thọ cả đáo thì thế đấy mình bán bà thọ cả đáo xa khôi trâu u xa bà chùm nè bà chùm đâm bấy dừng lược hết phòng mốc bình dân bà kết thà ông bà chúm chia rộng bóng nơi cá xa mạc kì ông bà chúm chia rộng bóng nơi cá xa mạc kì
bây giờ thế cả này dân khi xa khôi mà ăn vì ăn những chung luộc mà vọt những đó rồi chân bình giờ này giờ bình giờ tay mình được bình giờ xa khôi những những phía sai ăn để lục trùm trâu lục lọ phải cái này lục thuyền này lục thuyền chứ ngay dân ọp rùm lục khôi khoáng dân có đòi chân này đấng lục đây là ọ nó bán mà không được thiệt chân có dù tốt về ta ta lục đạp bán đừng cho mà mình lúc nhưng mà lừa của tiêu ho có màn chân nam mình tỏ tỏ bệnh nhưng mà bởi thân nặng của tiêu cạm một chung một sạch xá tụt tiêu phùm chân nam thì mùi nứng tự bàn phạm chân nam nâng cho mò con ông phi khai mình bông tại anh tìm miền xa khôi mong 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 chân nam khá mong nó lục ạch ô chứ ông mà xa lá nó ở tổ tạm lục và thế tổ bây giờ dàng nào có đòi phía dương bình giờ con ông đi dạp về viên phi khai bàn ô lục bàn phi khai tổ bây khai bàn ô lục chỗ bàn là dân lược ra nó thấy chân nam lõng hơi nữa chân nam phi bò một hơi nữa còn miền lục chỗ mò đọp lắm lục ra thì cảm chứa mơn cái bà phọt lúc thấy cho bà phọt cổ cái nào mình sẽ thua được gõ đấy cái nào mình xong xong lúc mà thua sáng và thế lúc mà bà đi xe cho bạn gì hay đó bình dân hết hoa cục đẹp sọc dáng lùi tốt lúc giờ đọc về lúc giờ ăn nâng hết để xuống kia mình này đọc về lúc xuống lúc rút tỏ thơm bây kia lương hoạt tiếng miền cảm một thí xâm đánh thong ngày sau đọc về lúc xuống màn lúc lãng của tên sản và cả lúc cô mỗi lúc thơ của bạc mình ở lúc ở lúc thơ mới tôi bây giờ kia mình đạo phụ lúc là người dùng đánh thoa thế sá bây giờ nhỏ thoa dưới người thoa lúc dù mô priếp tiếp lúc thế sá đức dịp rồi chân gì nhưng mà nãy cho ta kết thế lúc thế sá rồi chân gà tiếp thế mình bốn lúc đó chưa mà nú chứ lúc bơ mà nú cho lòng khám ấy mà xong cũng chạy vào đám lúc ở lúc thế sá lúc lúc mình nhỏ bước tốc bói sát lọ rớt thoa lọ lọ và đây chặt được bao lúc dạng nãy giờ mình lại đừng bàn này mình lại đừng bàn nó cũng chứng miền tây thì sang mới tập trung bình dân group đẹp sọp dạng đầm bấy ô tiền ở lục giờ là đang chung lấy tìm mùi chung lấy tìm pí bờ cầm để tập trung bên đứng thôi cả mình rồi chứ mình ai thôi cả bạn này bất men chia được bỏ người cả sang một kỳ men dân trâu bình dân vị thị xã đất nòm ôi chè ăn sô phô mồm pí bay cho bọn nó cứ lục mình chè ăn sô phô đây lục mình chè ăn sô phô là mình chứng tôi bình giờ lục cái ăn sập phô cái nào bên lục cái ăn sập phô ấy cho một thay dừng chui lục bàn thấy cái nông cả ăn sập phô nó tiếp dừng tôi bằng hành sập phô mình mẹ nói lục tôi ăn nó lục chẳng dột phô y lục ăn nó rồi lục mình đừng thay tôi rõ sập phô ý cho bà ăn lục riêng mây mây nó lục mình đừng chứng dừng tôi tiên sập phô bình giờ mê riêng với tạc thông sập phô nào thôi nào bình giờ mê riêng đào ná dừng tôi dỗ thò nó dỗ mộ ở giờ sập phô nó giờ mò lược lặng đồng tiền đi thấy ngay lúc tôi ăn sập phô luôn thấy sập phô nó ta mà ai dừng dừng bình giờ lược nó dừng tạnh tới ô tiền bị dừng cồn á ô tiền dừng cồn chịu tối lục giờ mình chứng lật tập phô để khi mà nào bàn từ tù để bàn ăn hoạt hơi hay để tạm phô để chạc với nó mình bố bờ thoa cả đảo đó mà anh sẽ nằm mình đây mình men thoa cả đảo đây khi nào mình bố nó cứ khi mà đợi từ chạc té từ chạc rồi cả mình bàn lục lạc ông lạc bị chặt bởi cả bạn này nhưng bởi thoát đạo đồng bởi thoát đạo lúc ba rộng lúc lúc sư thu lợn lúc sư thu lợn nhé chặt bởi đám dừng được thoát đồng phía buộc chung này nè cực ổng à cái ná mình mềm cái đạo hay mình mềm cài cực ổng chỉ nạp bằng cọp cái này rồi mình nằm bốn cái này mình đỡ thoát được chặt đấy đừng xua lục mình đỡ thoát được chặt đấy lục tham miền thái bầm miền mấy lục mình thua tám bây giờ dặn như dặn nuôi cái đỡ thoát cái đạo ấy về nút lục tỏ luôn rồi nói dựng buộc thoa đông tì đông mỏ bình giờ lúc lúc giờ thoa thì chặt nhiều một nó mình chưa thấy thêm ná chưa phải chào thì cả đến tiền thì bạn được tua nhưng mà sạp mỗi ta cru ô tráo cài khơi chẳng lại phong nè cài khơi chẳng lại phong ta bà lục liền chóp thiệt cái anh lục cái anh thì mỏ quần lục mỏ quần nhưng mà nói chơi bị ô tráo anh chỉ là anh bị mẹ được cru cài con sao được bao nhiêu mà nói nó khét mà cru lục bậc kim rồi tech cô bộ rán muối lục ngum lực lúc nó cả bàn xây mà vọt phân nông tập bà nó rắc cả ná đi ô tráo cú tăng như tăng bỏ miết ôi đỡ thì chỉ đá có ngum ná lực vào đoàn tiết tha chứ lục tổ riêng nó lục tổ đỡ và lúc nghe nó tha cả ná bàn với lục rùi chứ đỡ bàn với lục rùi chứ sao ngay lục thơ sự kỳ riêng cái nó tè khốn nó đâm lại nó phây liền nó
บางคืนดับเรียนจุดมาเพิ่มเรียนต่อลูกเพียงประเคนอันนั้นหมอปีรัตพานในการประเคนแต่โคโบราณนั้นหมอปีลูกนึกเคยคุณโนประกาศนะได้ลูกตัวบางปีเยอะให้เพียรกระนั้นลูกกระนั้นนี่แหละหมอเอาคนคนสักคนนั้นหมอจูบหมองเตี้ยมันใหญ่ช่วยวัดเลยแล้วถ้ารู้ก็ได้เจตสนาปีโอตราวมันเรียนบาลีปีมวยตีปีนะเราเรียนมาเลยทีมวยทีปีน้ำแมนเรียนแต่ไม่เรียนดับปีเนื้อสร้างด้วยมึงเรียนทางเพลงกาบังเรียนทางเทศนามึงเรียนทางจารณาสังคมคือครบต้องอ๋อนี่คือเจตัวนี่ตีประจาติกามองปีให้ไม่ขาดตนเรียนบอกหัวหนึ่งจุ้งท่านนี่ยึดตุกจ่อละเฮ้ยโตลูกกระเมียนสตาร์ลูกกระเมียนอีเต้แต่ดาวเป็นลูกเรียนตดาลน้องหลบนึกขึ้นเพียกระบายเย็นไงแล้วลูกมาออกคุณมาออกคุณน้ามันยึงตรองจำเนกหนึ่งเฮ้ยแต่ตัวนี้ตีระบาดประจาวติการังเราอนุวันยังนะให้บางยังคิดหมอวิ่งครบแบบสอบอย่างประจาวติการไปเปรียบปานโดยเกียร์กระดาษเชื่อมมือจึงในกระดาษเชื่อมมือจึงแต่ตกใบเกียร์กระดาษเชื่อมอย่างหนากระดอยกระดาษเชื่อมโดยตัวปอดพอประโยชน์โอเคประมาณนั้นอ่ะให้บางยังปีขนามโอซับไปเนี้ยเกี่ยห้าตากระหม้อกระดาษเชื่อมนุ่งจามใส่พองเหมือนเตะพองมือมือตึมพองเหมือนแหล่พองครบแบบสอบอย่างดอกเพลวิโจตัวกระนองสักกระดาษเฉลี่ยจงเก่าออสักพลัดที่ออยังตัวก่อหากระหม้อกระดาษเฉลี่ยนึงยอมหมดดามตึกเพื่อเชื้อถนามเพราะกระนองวุ่นจมรอสักเครื่องนกกระนองนองอ๋อเหมือนถนามโบราณคลาสก็เหมือนก่อกระหม้อกระหม้อเฉลี่ยอยู่ตามตึกได้นะเหมือนรัฐบาลกระดาษเฉลี่ยทั่วออยกูออยมนุษย์โฮปบานเชิงเงินกรุ๊ปแบบสอบอย่างให้นกเพียบบาที่บานเพียบอย่างน้ำเหมือนยังเกี่ยวนงเนียมเชียประจาวติการก็โดยฉนอดเลยเนื้อหนามันบานเลือกอีเวนช่ายได้ตอนนั้นท่าเลือกวิธีแซดเด็กยุ่งหนาตัวในประจาวติการปีชนาปีพรหมอนึงคือพวกพลักโดแต่ดาวเพลยังตัวในปีจาวติการพ้องมึงเรียนพ้องยังตรงประกาศปรับซามินประกาศปรับซามินท่าวอดยุ่งหนาบัตรถนัดตีมวยเมียนจับตรมถนัดตีปีหลังโตอัดเมียนจับเลยอัดเมียนจับเลยไปยังไงจามสำลังเมื่อประสนบาลุกทั่วข้อเลยนะยังปราบมนุษย์ทั่วข้อเลยนะยังปราบมนุษย์ทั่วข้อเลยนะปราบมนุษย์ปราบเฮ้ยจับประดับประดาเนี่ยแม่จะบาปนั่งใจเนี่ยแม่จะบาปนั่งใจใจใจใจให้ยังโยจะบาปนั่งหมอว่าบานจะบาประบายยังนุ่งว่ามันหอบกะลาให้วิธีสาระบายยังวิจารณาครบแบบในครบกะลาที่สาระอ่ะใบยังใจจะบาปแต่ปนนึงบานเลยถ้ายังเครียดสังกัดลูกตังทั้งนั้นจึงกระนั้นจะบาปมวยนั่งยังเฟิร์มอารมณ์ลงมันบ้านเรื่องพลาเหมือนดักมวยเพื่อเซ็งมันเป็นยลกระนาลกยลอันนั้นคืออย่างไอ้ทุกบ้านอันนี้เกี่ยวกับวิธีซักระบบจ่าอธิการนุ่มการหนาเต้มันแมนเจียเรื่องอ๋อสำหรับจ่าอธิการเพื่อเซ็งเนี่ยนะที่มาชมจูรวมประเด็นมือส่งขอบคุณสาธุสาธุขนมจำในหนึ่งการดอกเบี้ยสาวปิธีซักอารมณ์หนึ่งการในน้อมกรุกรมเอาสามนานิสัตนิสัตได้นิมนต์ไอ้หนึ่งจูนจูนาวิสัยพุทธการศึกษาขนมวอดโอตราวได้เชี่ยประจาวติกาโอตราวยินักนายน้อมโดยฉะนั้นพิธีศาสตร์ได้ยื่นไปครบมั้งคือถ้าเชี่ยพิธีศาสตร์มุ้ยได้เมียนตุ่มนงหล่อโดยเชี่ยขยมนาเมียนเมียนจะบับมุ้ยจุ่มล้วนได้ขยมนาจังคลาดได้ปีขยมนาทวีเชี่ยประเทศศาสติกาจุนการสักคลาสโคดได้มันพร้อมมันพร้อมศึกษาเรียนโซด้วยคัลเดียโคจะนกคัลเดียไอ้นกคัลเป็นนาเดียเนาะเมียนนาเดียมันพร้อมแต่ตัวอยู่มันพร้อมศึกษาเรียนโซดนู่นมุกวิจิบเซิงเซิงได้ครูพอดอลเอาไอ้ดอยโจลตัวดอลสลาโดยที่อัดเมียนมีเรียนมีไอ้ที่อัดแจ้อัดจำโดยฉะนั้นสาเนี่ยตัวเราเมียนการอบรมหนึ่งการในน้อมโดยพิธีสาลูกครูบาลใจกลุ่มเล็กไหมขยงมานาก็ทลอบบานเฟอให้หนึ่งทลอบบานอานวอดเจจรันชนำตรงไปเด็กขยงมานาบานตัวนาทีจีประเทศสาติกาไอเจียนนาทีจาติกาลูกครูเปรียบเทียบนี่จีกระเตมุ้ยดอลสำคัญจาติกาคลาสก็ขมิ้นเมียนกาโยจัดตุกดักมาตุดิคือเมียนกัดจะโยจัดตุกดักน้องวิสัยศึกษาเรียนสดน้องกาอบรมติโดยไล่ว่าถ้าวอดนาได้เมียนกาตะตัวนาตี
សុខភាពរបស់យើងគ្រឹះយើងដួលមិនលើស្រាប់តែការងារនឹងតាមតទៀតមានដាក់ផ្សេងគេមិនដាក់ទៀតប
còn thế riêng cái bài dưới thì chọn thưa bạn nó cứ ra xong mà chào thì cả để cứ tự đường xong không trâu vươn mốc cứ tâm phí sốc thiệp bọc luôn là mới trò trông nấu bánh giặc khăn nữa nè trò trông này bánh giặc khăn nó cứ ta tìm muối cứ cả việc này thì phí cả việc tự chiếc nè đấy chất có bao nhiêu nè là nó nâng ảnh đát thì mà tục nông dân cho mình vậy đấy cái ná bờ rộp bó ai giặc ná bấy nâng vì ai trò trông nó thiệt tăng bông buôn ayatana 9 tro trong nu thiệt 3 nè thiệt nét thiệt tiết hay nên thiệt chặt nè cả tro trong bản hay ca nghiệp sung cúng cứ dương thua bản thiệt tại bởi dương ỏi a bành dịch khan nưng đuôn mình lơ ca nghiệp sung cúng vì tao chọp rương của bà dương nè xin cái là một chủng nội bởi dương tới dương thua bản thiệt nè dương na sum pa đảm đo pa chào tất cả tỳ tỳ phục nè nè mỗi cái tê phò bởi dương khuôn anh đo tí cứ tệ riêng sân gom lại cứ bây giờ cứ này mình chẳng cứ tăng phí nó cứ bè bè một rồi sầm lắng mà nát bè mưa sân gom mà nát bè mưa chiều sau cái việc hoặc luôn nước bàn sân gom rồi chìm rèn tàu bàn nhưng mà còn ông thì nít nhưng mà xong lượt là nồi chào thì cả bay nồi chào thì cả bay đừng bay chìm cùng với chân á mình tích tăng tha đẹp nhưng mà nát bàn tổ tua âm phí Ovat và ba bên cho quân thạch sáng chia bị open chia Ovat số one này cốt chơi phê về để tôi thua tay của bạn mình chọn nốt lục bản xua xua thà cho trong chọn những sắp hai nứng open chia Ovat phù tiêu vòng của bọn đông sọt hai tới những tổ niềm mắn ông này chỉ open chia mà những nhưng mà không nắm bắt tổ niềm mắn là bên cho quân Wat song wat thua miếng ô đồ tưng miếng ô bê chia miếng bông buồn vót hay bàn lục lược lớn phải chào Vatica hay là việc tại ô bê chia lược lớn việc ô bê chia đây đồng về ô bê chia miếng bầy ô bê chia món ô bê chia tía nước ô bê chia đợt lược lớn bầy nhiều màu cái đó cũng má tôi tua việc ô bê chia đang bán đấy nhưng mà nó lắc nhiều mà sao lược ô bê chia tốt mà đặt chào thì cả đầm bay đầm ráo ấy tu này tì là bọc luôn này giờ món bằng liền sai liền sai dân chào chào cả bay chào thì cả món chào thì cả tía mình chào thì cả đợt bây giờ mình gì em thì sát thằng bay nó sát người nãy để mình là dù cá quen như thế cứ sát anh đợt mình là dù cá phòn thế nào này anh đợt thì mua thì tí món thằng tía cứ là dù cá biết mà cái này này thì đặt ra cái này hai cái là ta muối sạch tích muối sạch cột nè cái nào mình chứng lâu này giờ em pin này dùng mình đây này sạch thằng bay đi ta không mà chết bảo vệ dạng nào sạch anh đất dân cặp trường clay mỏ ta trâm tới việc phóng hay nâng nhỏ cồn sạch anh đất về để phóng hơi nâng việc cọp cho nâng thêm đầy tục nâng chỉ cả sạch dân kia sao mà nuôi dân vậy ta nè thêm đấy á nhóm phóng hơi à lâu nhóm nhà thêm đấy à đường cồn nó bọc nhóm nhỏ mình nhỏ rồi lượt thêm đấy á tôi này tiền bạc những là phóng những người khác gặp đám đã mình đã có tàu ấy tôi cho phóng à những phóng là tiền nhớ dâm luôn này cho là tướng người lên thay đây nên phong men thay đây cần lại cho cần lại à ta wheel sẽ tay khay kịch cục rồi cũng này cho nên cứ tôi này tiền bạc hàng đời hay đó tiền mình dân giấy sầm đào dọc nội tiền à tiền vuông như thế nè chú một phê tiếc như tầm đạo giọt trâm mề tiếc đại phong cái tay chân tiếc phong nó tiếc khá vì là còn ông trùng nó giặc cái thua sầm bọc ở cục bẹp sọc dạng nó tiếc khá vì phong còn ông sầm bọc tiếc khá vì mình phong còn ông sầm bọc thế phong còn ông trùng đôi cái nấy vẫn thế vì phong ngang cào sầm bọc thua ở lạc phong nó mình ai thích nhỏ bạn tiếc khá vì mình phong còn ông trùng mình phong còn ông sầm bọc hay có mình phong cào sầm bọc để còn ông trùng cứ tục chạm mình chạm bờ trùng hết bạn vừa tập phong sầm bọc hai cào chúng ta có phong năng tức chúng ta có một lời cốt cũng phải sắp dạng họ nè đào sắp mòn mình mà chạy thua xong bọc lấy ná cứ việc trâu phong lấy nô rứa tao việc tục cách xong bọc đôi phương này cả ná bật cách xong bọc hơi cứ việc phong nô thích chóm được lại nô rồi thôi việc trạp trạp phong nó cực khe hơi việc cho bò rồi cái đầu thì chạy cũng phải sắp dạng đâm bây nhỏ xong mơ nhỏ xong mơ hơi bình đã côn cho tốt từng châm là con nào con rừng đại rừng chân rồi xí luôn này bán còn nó cứ lại nhập nó cứ như vậy vì tôi thì chào thì cả
nơi shop và nơi chào thì cả khá vinh chẳng người ta mình nó nổi tới bất cảnh cho bé tham mình ở phía sai ở phê tố để bờ thả bờ trấu xong cùng cha chào thì cả kê cho hãy đợi mô hồi trò vinh để bờ xong đây bọc nhóm ai cho bán anh ấy kì dồi cho nên ta hôm nay cho nó mọt khôi nhưng hay à chào thì cả ông khá nắng tôi này thì บ่บ่ซะบ่บ่ให้เอิ้นจังบึกบึกปัดหน้าปัดไหนอย่างไหนอย่างนั้นบ่จังแก้กุสุตุสุเตียกคนเอิ้นอันนั้นแกหาจ่าอธิการจ่าอธิการได้บ่บ่ให้จ่อยเนาะพ่อให้จ่อลึกให้ได้อันนั้นที่ 1 ແມ່ອັນນັ້ນຈາອະທິການເຕຍກົນເດຈະມາຈະຫນານຸແຈ້ແຈ້ເດໂຕຄະຕະເດໂຕມັນແຈ້ຄະຕະເດແຈ້ຄະຕະເດຄົດຄະຕະເດຈໍາລະນີ້ກຸບແບບສອບຢ່າງອັນນີ້ແຈ້ຈາອະທິການເຕຍປອບເຕຍປອງກະນົງສົມບົກພ້ອງພ້ອງກະນົງຕຸງພ້ອງຕົງກ່າວຕຸງພ້ອງອັນຈັ່ງຈາອະທິການຫນ່ວຍນັ້ນເບາະຖ້າໄຫຼງໂກນາເດຖືກໂກນຸມາບານຍົກຈັດຕຸກດັກອັນເບາະຖ້າສອບໄຫຼງໃຫ້ຈໍ มันได้ยะติดยังไปอันนั้นคือต้องจํานวนจึงจ่าอธิการเตียได้จ่าอธิการหมอนการนาบึดมีตัวนิธิก็ยกโกนหมอพญาให้บ่ให้นั้นจับแล้วก็ครูทําไมเอาโกนคือแจ้เพิ่นแต่ใหญ่จึงมันแม่นถ้าแจ้ด่านต้องอ๋อคลาสถ้าโจโตเวียก็ตักแดงโดงมะไคลก็แม่นตักแม่นเนี่ยบ่แม่นระบบ 1 ภายคลายโกนเพิ่นมันแจ้โกนเพิ่นละงงนะบ่จังเพิ่นนั้นโตให้ตาอย่างนั้นខ្ញុំណាក្នុងពេលដែលកូនសិស្សសូមវាចាក់សិក្ខាបទពេលនោះហើយខ្ញុំណាកើតសង្វេកម្ដងហេតុម៉េចតែកើតសង្វេកកើតសង្វេកនឹងគេដឹកថាតែលោកនឹងកាប់បានបួសទៀតហើយបើនោះក៏នងធ្វើល្អប៉ុណ្្នឹងហើយបើសឹកចេញតូននឹងក៏មានផ្លូវទេ บ่มันบ้านช่วยการงานวัดช่วยบังเรียนมึงเรียนเด้ก็มีផ្លូវចូលវត្តอันนั้นคือเรื่องพุทธเพราะการงานสังคมข้างกลางนั้นเวจับสิไอ้สกัดโลกนี้รอตะมองมอวัดวัดเคยแต่บ่ติดหน้าบ้านมาช่วยเรียนนั้นคือบ้านหมอว่าอึ้งให้ต้องกําหนดนั้นให้เจ้าอธิการเราหยกจัดตุกดักคือบ่บ้านติดก็ได้จังก็ได้ตรบช่วยเอาเก็บบ้านโตตามไปเวลาได้ก็ตัวบ้านนี่ก็บ่บ้องจอย หมอนเอาเวียกราบให้เวียมันจะบอลโกนเวียมันหย่อนบอลอ่ะตรอมนู่นอ่ะเลื้อจอกกรอมบอลทุยบอลหมอเนาะจึงซาระบักนี่มันนะคือสมเลือกหลังปนึงดำไปกลางตาเชียร์ภเนกมวยสำหรับไปเจ้าอธิการยิงถ้าชีวิตเจ้าอธิการยิงออกเนี่ยช่วยกันเนี่ยแม่นใบยิงมันโกนเจ้าใบยิงได้แม่นโกนเจ้าหนักหนาเนี่ยให้ใบแจงตัวกราบตาโกนทำไมยิงออกเนี่ยอันนั้นก็ตัวจริงอย่างนั้นจริงก็ตาสมปฏิปจัดเนี่ยไปเจ้าอธิการ ครบพระองค์ตัวยกจัดทุกดักดอประซังให้อันนั้นคือจํานวนที่ 1 จํานวนที่ 2เด็กខ្ញុំណាលើកឡើងនៃពាក្យគ្រូរបស់ខ្ញុំគ្រូតេជសុភីនៅវត្តដងឆ្នាំបាលីទី 1 ណាបានលើលោកនិយាយលោកនិយាយហ្នឹងលោកមករៀនដល់ឲ្យញាតញោមគេមកលវាងកូនដល់ពេលមកលវាងកូនទិញភេសជ្ជៈគេលោកគ្រូលោកគ្រូទទួលដោយរីករាយយ៉ាងណា ប៉ុន្តែដល់ពេលលោកចូលបង្រៀនមិញលោកបញ្ញើសាស្ត្រថាកណាបង្រៀនគ្រប់អង្គហើយញាតញោមគ្រប់អង្គឬថាគ្រប់អង្គប្រគេនភេសជ្ជៈកណាកណាទទួលប៉ុន្តែភេសជ្ជៈហ្នឹងមិនមែនជាសំណុកក្នុងពេលដែលខុសទេណាណាទទួលប្រគេនគឺជារឿងបាញ់ខុសគឺជារឿងច្បាប់អនុវត្តតាមច្បាប់ក៏មានយោគយល់រឿងភេសជ្ជៈក៏មានយោគយល់រឿងលៀបអានឹងគិតដាច់ដល់ឡើងពីគ្នាណា ອຶຈັ່ງຕົວນະຕີຂອງຍັງຈາອະທິການກໍໂດຍຊັ້ນນັ້ນແດ່ເລີຍວ່າຍັງກໍບານລືລືຄະແດ່ຄະໂຕນາກົນກະນັກມຽນກົນກະນັກຫມຸກຫມອດໃຫ້ຢ່າຕ້ອງປະເຄດນາກົນຄໍມັນຫຽນໃຫຍ່ມັນຫຽນໃຫຍ່ເຖີກົນຄິດໂຄດຫມໍປີ້ອາລຽບສະການານຕິດໂຕຍແມ່ມັນຈັ່ງຍັງກໍຄິດອາເລື່ອງໂອນນັກທົມກົນນັກໂຕຍກົນນັກມຽນກົນນັກຕໍ່ເພດສະຈັດຕິດກະນີ້ກໍຄິດເພິ່ນກໍແຕ່ນັກນາຄໍຄືໂດ
ទាសនានៅកញ្ចក់វីដេអូនេះទុកដូចជារៀងរាល់ថ្ងៃពុធ
សូមសុខសួស្តីស្រីមង្គលគ្រប់ប្រការជួបមានដល់ព្រះមហាធិរានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គមួយលើដោយពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់តន្តវិរិទ្ធ័យកុំបាយខណ្ឌឡើយសូមថ្វាយបង្គំនិងចម្រើនពរលា